see tüdruk ei ole selles mõttes nii-öelda hästi riietatud ja juuksed ei ole korralikult kammitud ka, vaid ta on nagu natuke rohkem sellistes räbalates, juuksed on salkus. Ja kui ta siseneb siis kirikusse, siis noh, selline reaktsioon, mis vahest võib-olla kipub tulema ise endalgi, vaadates inimest, mis ei ole siin koht ja otsid mõne vabandava lausega. Ja selles kirikus olid mõned inimesed, kes ka ütlesid, et see kirik on juba niigi täis, et võib-olla mõni teine kord tuled ja saatsid nagu siis selle väikese tüdruku kirikuksest välja. Ja see tüdruk nutab seal kiriku ukse ees, sellepärast, et ta on kirikust välja aetud. Ja öeldud nii öelda, et kirik on rahvast täis. Aga sellel hetkel tuleb pastor kogudusse ja tuleb ustas sisse ja näeb seda väikest tüdrukut seal kirikuks ees nutvat. Ja loomulikult ta küsib ja uurib, et mis siis nagu on põhjus. Ja kui ta kuuleb, et põhjus on selles, et kirik on rahvast nii täis, et sinna ei saa enam tulla, siis pastor nagu tabab ära ja vaadates selle nii-öelda tüdruku välimust, et tegelikult siin on asjad natuke teisiti, kui et kirik on rahvast täis. Ja ta võtab selle tüdruku oma käekõrvale ja läheb ja otsib pühapäeva klassist tema jaoks ühe väikese koha ja paneb selle tüdruku siis sinna istuma. Kahe aasta pärast see väikene tüdruk sureb ja tema vanemad otsivad üles pastori, kes oli saanud selle tüdrukuga väga heaks sõdaks, südamesõpradeks. Ja paluvad siis pastoril, et tema viiks selle matuse talituse läbi. Ja kui seda väikest tüdrukut nii-öelda siis selleks ette valmistatakse, leitakse tema nii-öelda riieti juurest väikene punane rahakotike, mis on ka välimuselt selline armetu. Ja arvatavasti on ta leidnud selle ka kuskilt prügikastist või kes teab kust. Ja pastor teeb selle lahti ja seal on sees 57 senti ja üks väikene kirjake, mis on lapse käekirjaga kirjutatud. Ja see kirja sisu ei ole üldse pikk, vaid ütleb seal, et see raha siin, see 57 senti, on selleks, et aidata ehitada väike kirik suuremaks. Nii et pühapäeva kooli saaks rohkem ja rohkem lapsi tulla. Ta oli 2 aastat saanud selle võimaluse käia seal pühapäeva koolis. Ja ta 2 aastat kogus seda armastuse andi, mille suuruseks oli 57 senti. Mitte just eriti palju, et ehitada kirik suuremaks. Kas pole tõsi, sa vajaksid palju enam raha. Aga see oli tüdruku igatsus ja soov, et väikesed poisid ja tüdrukud saaksid tulla ja olla pühapäeva koolis. See oli üks tegu, mida ta tegi 2 aasta jooksul. Kogus 57 senti. Ja kui pastor seda kirja luges ja samamoodi see nii sügavalt tema sõna puudutas, nii et pisarad voolasid, ta võttis selle paperilehe ja ta läks selle sama väikese punase rahakotiga siis kantslisse ja rääkis selle loo tüdruku isetust, armastusest ja pühendumisest kogudusele. Ja ta andis oma ustavatele sulastele töölistele, kaastöölistele ülesande asuda tegutsema ning koguda piisavalt raha, et ehitada suurel hoone. Sest see 57 senti oli nii kõnekas lugu, et see ei jätnud kuidagi pastorit ükskõikseks ega kogudust. Aga see lugu veel sellega ei lõppe. Üks ajaleht sai ka sellest teada ja kirjutab sellest ühe loo, mida juhuslikult
loeb üks kinnisvaramaakler, kes omab rikkusi selles mõttes siin maise maa peal, ehk temal on maad. Ja rikas kinnisvaraagent luges selle artikli ja tegi kogudusele pakkumise. See hämmastav, milline see pakkumine oli. Tal oli maa, mis oli tuhandeid dollareid väärt. Ja kui talle öeldi, et väike kogudus ei suuda maksta selle maatüki ees sellist suurt raha, siis see mees pakkus selle müüja, arvake ära, mis oli see hind? 57. See oli 57 senti. See väike tüdruk tegi midagi, mis hakkas kasvama. 57 senti ja see maa sai ostetud. Selle kõige tulemusena annetasid koguduse liikmeid tohutuid summasid. Palju tuli rahalist toetust ka kaugelt ja lähedalt. Nii et 5 aasta pärast oli selle väikese tüdruku and kasvanud 250 000 dollarini, mis sellel ajal oli meeletu summa. Tüdruku isetu armastus tõi kaasa sellise suure tunne. Täna, kui sa külastad Philadelphia linna, siis on seal üks templi baptisti kirik, mis mahutab kuskil 3300 inimest. Lisaks sellele on seal templi ülikool, kus õpib tuhandeid üliõpilasi. Selle tüdruku 57 senti võib tunduda, et sellest ei saa mitte kunagi mitte midagi. Aga sellest sai midagi, mis muutis selle linna, selle koguduse, nende inimeste elusid. See on nii tohutu kõnekas lugu minu jaoks, et ma kunagi ei ala hinda ühtegi väikest teadegu, mis tehakse otse kui Issandale. Selle tüdruku süda oli ju seal nii lähedal Issandale, mis ütles, Jumal, et neid väikesi lapsi võiks mahtuda siia kirikusse rohkem ja rohkem. Ja ta korjab 2 aasta jooksul 57 senti. Paljud ütleksid naeruväärne. Aga vaevalt, kui me seda lugu täna kuulame ja selle loo lõppu kuulame, ütleme, et see on naeruväärne või midagi väikest. See on muutunud minu vaate nurka asjadele väga palju. Kui ma näen inimest, kes võtab paperi üles, siis ma võtan, see on suurin tegu, mida see inimene sellel hetkel teeb. Või kui keegi läheb ulatab kellegile tassi kohvi, teenidestega, ma ütlen, minu jaoks see on suurin tegu, mida see inimene sellel hetkel teeb. Piibel kõneleb väga palju väikestest tegudest, mis saavad alguse kusagil kellegi kaudu. Ja kui te mäletate hetke, kui Jeesus kõneleb täiskasvanud inimestele, siis seda kõnet tahavad tulla kuulama väikesed lapsed. Ja vaadake, milline oli jüngrite reaktsioon. Mille jaoks need lapsed? Ajagi need siit ära. See on ju tähtis kõne täiskasvanutele. Ja vaadake Jeesuse reaktsiooni. Stop! Miks te ajate need lapsed ära? Laske nad tulla minu juurde ja ütleb midagi huvitav, saage sellisteks kui need lapsed. Jeesus näitab väga selgelt, et uske teod on nii tihedalt teineteisega põimunud. Ükskõik kui suur või väike, aga ei oleks, kui see tehakse armastuses, kui see tehakse nii nagu Issandale, siis sellel on meeletult suur kaal. 1. Korintuse 15. peatükk ja 58. salmis me loeme, kus apostel Paulus kirjutab kogudusele kirja ja selle peatükki lõpetab salmiga, nii siis mu armsad vennad, olge kindlad, kõigutamatud ning ikka innukad Issanda töös, teades, et teie vaevanägemine Issandas ei ole tühine. Vahest võib tunduda, et see, mida ma teen, et see jää, või see ei ole märgatav, see on kuidagi nii tühine.
Aga kui sa teed seda Issandale, selle südame hoiakuga, siis see ei ole tühine. See ei ole tühine, sest Heebrea kirja autor ütleb 6. peatükis ja 10. salmis, sest Jumal ei ole ülekohtune nii, et ta unustaks ära teie teo ja armastuse, mida te olete osutanud tema nimele, kui te aitasite pühasid ja aitate veelgi. Väga selge sõnum, Jumal ei unusta isegi kõige väiksemat tegu, mida sa teed. Vaid ta mäletab seda väga hästi. Matteuse evangeeliumi 25. peatükk 21. ja 23. salm ütlevad, ta isand lausus talle, tubli, sa hea ja ustav sulane, sa oled ustav olnud pisku üle. Ma panen sind palju üle, mine oma issanda rõõmu peole. Tänu Jumalale!